точек. На каждой точке вас ждет определенное задание. Самый первый очень шустренько все пройдет, тот победит. Победит только один первый. Желаю всем удачи. Выбираем. Где-то до своей команды. Yazma mecbursunuz. Pek çok kalıplar var ama dostu bir. Barışlayık beraber uçacak, dostluk kalacak. Karımның kışı soğuk, az barda buzlay tavuk. Dostluk, kış, din, beraber. Читаете ли вы тету на крымско-татарском языке? Да, иногда нет. Нет. Конечно. Да? Вам интересно посещать курсы крымско-татарского языка? Да, нет, я подумаю. Честно? Да. Да. Гелен ярмамыш харпус, это невеста, как это, не раскрывшийся карпуз. Biz yarın gelirim. Yarın da cuma gel. Herkesin hayırlı iştirak ettiniz. Maşallahınız var. Özlerinizde eglendiniz. Quest'te iştirak ettiniz. Men gözlerinizden gören ki beğendiniz. Bazıları zorluk ne geçti. Telegram önünde de gösterilsin. Hayırlayım. Alzer Bey. Sizin için bahşiş sağ olun. 5 tane. En çok fikirlerini toplangan takım hem de Ben pek sevindim. Pek yaxşı. Gelecekte daha olsa ben geleceğim. O'zimizdan çok teşekkürler bildiremiz organizatorlarga. Bek meraklı ve pek faydalı iş geçirdiler. Çok sağ olun. Мне очень понравился квест. Было, конечно, были сложные задания, но мы справились, потому что были вместе, сплоченные. И, поддержка была от организаторов, от друзей, конечно. Спасибо за такой квест. Надеемся, будут еще такие в дальнейшем. Tedbirin maksadı bizim yaşlarımızın dikkatini ana dilin problemasına celp ettirmeye. Biz endi anlaştık, her gün aytamiz, dilimizin vaziyeti zor ama adamlar endi alıştı, buna dikkat etmeyler. Biz aktiv, sportif şekilde onların dikkatini celp ettirdik bu meseleye. Hem de çizip yollarını da gösterdik.